Bonswar bann fans Lotover. Zordi mardi 8 avril. Eski Lotover pou aport inpe saler dan ou leker? Lotover so Big Win res garanti peye e enn minimum 1 milion roupi pe peye bank sek dan enn ti moman la. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot, bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu ek bann ofisiel Lototech pe siperviz nou tiraz kom dabitid. Vandredi dernie, ou kone ki 13 fami avek inpe plis ki 117 000 roupi inn refer net. Premie boul pa pou tarde, medam e mesie. Pran zot biye, zot tiket an me. Alor, mo swet zot tou ankor enn fwa bonn sans. Alor, premie boul, se nimero 5. Kan Lotover dir ou peye bank sek, pena bare, li peye kare kare. Deziem boul. Deziem boul, nou chek li, se le nimero 26. Eski zordi ou pou parmi bann gagnan? Avek Lotover, enn zafer ki sir, tou gagnan Big Win inn tant zot sans rekta, rekta. Trwaziem boul, chek li bien, se nimero 14. Ou deza kone ki si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win partaze avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. Katriem boul, vwala, linn arive e se le nimero 27. Ena boukou zwer, mem enn ti pitay, zot happy. Ena mem ki retant zot sans avek zot ti pitay. Alor, sinkiem boul, medam e mesie, se le nimero 18. Samem nou dir avek Lotover, tikou tikou, trouloulou. Fasil zwe, fasil gagne. Siziem boul pou sorti dan enn tou ti moman, se le nimero 3. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal, hein, si ou vinn milioner an avril. Setiem e dernie boul, medam e mesie. Atansion, el ariv, se le nimero 7. E ou ena devan ou tou le set bon nimero tiraz, 258em tiraz Lotover devan ou. Rezilta tiraz mardi 8 avril an ord asandan, nimero 3, 5, 7, 14, 18, 26 ek 27. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor enn gran gagnan Big Win e li gagn 1 milion roupi. Lotover fer li refer net. Prosin randevou Lotover pou vandredi 11 avril 2025. Touzour randevou avek Big Win peye bank sek. Bye bye fami, Manishma for Lotover from Lototech Studio. Lotover, nou refer.